Hello student, today I am taking your 12th class business study chapter 2 principle of management part 2. In this we discuss about the principle of management and the 14 principle of fuels. First, all the principle of management, journal principle of management are given by the father of business study, that is Henry Ford. According to him, the principle of management is a fundamental and a general truth which provide the guidelines to the managerial decision. These principles affect and show the cause and effect relationship between two or more than two variables under any situation. These principles guide the managers about their decision making and the actions relating to the managerial work. These principles are derived from by the two-way observation and analysis and then experimentation method. Let's start with the name of this 14 principle given by the Henry Ford, that is our division of labor या division of work भी कह सकते हैं. Authority and responsibility. Principle of one boss means unity of command, unity of direction, equity, order, discipline, initiative, fair remuneration, stability of tenure, scalar chain, subordination of individual interest to the general interest, splitting crop, and centralization or decentralization. Let's start with the first principle, that is a division of labor. This principle lead the specialization which create the efficiency and economy in operation. How this work? According to this principle, whole work of the organization are divided into a small jobs and allot these jobs to a person who are well skilled, experience, and perform this work properly. And by repeating that work that from that person, we can get the specialized person in that field, which increase the speed, accuracy in the performance of worker, and obviously specialization lead efficiency and economy. This is the principle of division of work or division of labor. Next principle, that is called the authority and responsibility. Authority means order to command to the others, power to command or order, that is called the authority. Responsibility means duty, obligation to perform a work, that is called the responsibility. According to the Ford, there should be a complete balance between these two, authority and responsibility, in an organization, तभी काम अच्छे से चलता है. Is it clear? Responsibility और अथॉरिटी में अगर बैलेंस है तो हम जो है एफिशिएंसी गेन कर सकते हैं. इफ़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी इज़ मोर देन द अथॉरिटी, the work will be incomplete. And if the responsibility is less than the authority, in that case misleading of responsibility or authority are always there. Is it clear? So there should be a complete balance between authority and responsibility in the organization. Next principle, that is called the principle of one boss, means unity of command भी इसे कहते हैं. In this principle, subordinate should receive order and be accountable to only one boss at a one time. एक टाइम में एक वर्कर एक ही सबॉर्डिनेट से ऑर्डर लेगा और उसी को काम देगा. इससे ड्यूबल सबॉर्डिनेशन जो है वो अवॉइड होता है और एंटरप्राइज में डिसिप्लिन, स्टेबिलिटी और ऑर्डरली एग्जिस्टेंस बना रहता है. और मज़ेदार बात है, सुपीरियर और सबॉर्डिनेट्स के रिलेशंस भी अच्छे होते हैं और कोई कन्फ्यूजन और कन्फ्लिक्ट नहीं होता, क्योंकि एक सबॉर्डिनेट एक टाइम में एक ही सुपीरियर से ऑर्डर लेता है और उसका काम कंप्लीट करता है. इज इट क्लियर? नेक्स्ट प्रिंसिपल, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन मीन्स वन हेड वन प्लान, मीन्स एक पूरे डिवीज़न के लिए एक ही प्लान होना चाहिए, एक ही ऑब्जेक्टिव होना चाहिए. ऑल द रिसोर्सेज और ऑल द एफर्ट्स आर डन टू अचीव अ वन कॉमन ऑर्गेनाइजेशनल गोल. इज़ इट क्लियर? और जब सबको मेंबर्स को पता है कि ऑर्गेनाइजेशनल गोल ये है, हमारा कॉमन गोल ये है, तो सभी उसी डायरेक्शन को में काम करेंगे उस गोल को अचीव करने के लिए. तो देयर शुड बी ए यूनिटी ऑफ एक्शन in the organization. Is it clear? Next, principle of equity. Equity principle say there should be a kindliness and justice behavior of a manager toward the worker. They should treat all the worker fairly and betterly. Is it clear? There is no discrimination against anyone on behalf of sex, religious, language, caste, creed, color, nationality, etc. All are equally treated. Is it clear? Then principle of order. Order means arrangement of physical material thing
और ह्यूमन थिंग्स, या फिर ह्यूमन ऑर्डर भी कह सकते हो, सोशल ऑर्डर भी कह सकते हो, मटेरियल ऑर्डर भी आप इसे कह सकते हो. इज इट क्लियर? तो देयर शुड बी अ complete arrangement between the material order and social order so that the work can be done in a safe, appropriate manner and smooth way. A proper systematic arrangement between things and people होना चाहिए. एक पर्सन को काम करने के लिए प्रॉपर स्पेस मिलना चाहिए और सारा सामान उसके काम से रिलेटेड सारा सामान उसी जगह पे होना चाहिए. प्रॉपर प्लेस are given to a one person and the things are also arranged according to the job in that. So proper arrangement कहलाना order कहलाता है. Is it clear? Next, discipline. Discipline means obedience of rules and regulation. There should be complete obedience of rule and regulation in the organization, whether it's deal with the superior or the subordinate. एक ही तरीके के डिसिप्लिनरी रूल्स रेगुलेशंस होने चाहिए ताकि ऑर्गेनाइजेशन में जो है प्रॉपर और अच्छा सा वर्किंग एनवायरनमेंट मेंटेन किया जा सके. और ये डिसिप्लिन कैसे एनफोर्स होता है? गुड सुपीरियर की वजह से, क्लियर एंड फेयर एग्रीमेंट विद द वर्कर्स की वजह से, सैंक्शन एंड जुडिशियल एप्लीकेशन सबके लिए इक्वल होनी चाहिए. ये नहीं कि डिसिप्लिन में पेनल्टी नॉर्म्स मैनेजर्स के लिए अलग है और वर्कर्स के लिए अलग, ऐसा नहीं. इज इट क्लियर? दिस इज कॉल्ड द डिसिप्लिन. आज हम इतना ही करेंगे, अगली स्लाइड में दूसरे प्रिंसिपल्स करेंगे. थैंक यू.